tātou. Pehea tō koe I o ia e tuhuka no te hakatiki te taukea. Nei haka ko ia ko. Ni e hua hea e tini tā I koe I tēnā hana. Ko taunui no tō koe ani ia mai tēnā tō koe u ia mai tēnā tau ia. Tō titei haka kite ia I tēnā ima I o te makete wa he atu au tihui te aa e ua kite au te tau ki a tukipoko. Me ia au a te hinana o te koe te mea e hana au I te ahana. I opua I hoi ni makau e hana me pehe e hoi hena no te hakako whaito I te puhua te hakako maoto te hakaipu. Te hua mine so katoa kato. I hamatai au I te hana taikea. A he nana I te tauturu mai au no te hakako ia pe ea. No te I au te makau I te mea e hana. Ua manungi mai tēne. Oi ata au I no tēnā pahonu. Caro, est-ce que tu peux nous dire d'où viennent toutes les pierres que tu tailles et avec quels outils tu travailles? Et aussi, combien de temps il te faut pour terminer une pièce de sculpture? Puis j'aimerais aussi que tu nous expliques d'où vient ton inspiration, c'est-à-dire qu'est-ce qui provoque chez toi l'idée de faire une tortue ou une shell ou un caillou autrement. E aro, e hai ko akai koe ia pe au mai e mātou, mi hea mai tēnei tau ki aka e ka e a koe ko aka mai nei. Ko aka ia hua tau ki ane, e haki tau haina, I hakatiki ai koe, ta ai koe, tēnei tau ki awa, e hea oa ia, a tai a pau ai, e tai haina. I tai ui ia pau ia, e hai ko aka ia koe he ka vivini mai, mi hea mai, tēnā ki te I o ai koe tuhuka no te hana I tēnei hana kanahau o tātou tēnei a. Tomua ui ia. Mi he mai tēnei kia. Tēnei kia, we hoi I oka ma te kaukau te tātai, ma te ka awai, ma he tuai. Wena he oa tēnei tau ki a pua, pe o ia ki a pua, te tumu te ki a pua miho hoi. Tēnei kokai tēnei mahi kakao I poto. Me e haka tū te pua, me ke toti te ka awai, me ke toti ta. Tēnei oto te hau de makimaki e koi tēnei tau ki a no te kanau hoi e ki te koe, te hoa hau de makimaki no te kainana o e hana. Tēnei au umhia trawe no te hana no te hoi o te ki a, umiho ai koe trawe e nama te atau matini mea ta ai, te atau tiske diamo, me leus. O ia hoa te tau haina me hakana, I hua tau ki ane. Nonei te tau haina no te me, no te tai tēnei tau mea. No tō pēo tua ia koe, tō te pahano ia, hia taime, e pau ai e taiki a ia umit I e pēo tu e hia taime. No te mea, tau hana I uto au tānāt kōmun, e wata mai e tau hora, hakai au hora e tau te heiahai, ko kauti au e te hora hana I uto te ki a, e ua hora ti ia a, o pā uwai. Mati ui o ia ti anāt, eren hoi ta tau e hei taime e pau ai e teikea. Oto a te katu te ki a, I hana au e teikea e tihui au maatoto I heka tuhe I am he mea ka neo e te hionu, I tihui au te I o te ki a, pau atu me hena I a te honu, he au maatoto te he I o te ki a. Ati iti taha I ati iti taha. Me mea kaki koe te aiti ki a maatoto ki maki, e pau. Te mea vai at ki a, e puha, tauhi ka umai koe toko makau, ati I anau, pau. No te taimeo au I kitea I ahe
e hate tai me pau e te kia. Ai mi te ioi pau atu. No te me hana ako e puhoa o pau te tai me no te iwa. Pau te tai me mou apu ia te tai me tana ia. A he hana e pa. Ia ta upahanu ia ko te nau ia. Tu trouves une pierre et c'est la forme de la pierre qui va te guider vers un objet, un animal ou autre chose. Tu comprends? C'est ce qu'il m'avait expliqué l'autre jour déjà. Sinon, si tu veux faire quelque chose de ta propre volonté, les outils se cachent. Ils ne font pas ce que la pierre ne veut pas. Me wau di tei whai to moni. Me mea wā, a ewe huko ai te haina. Mui te nuna i ato. E ta ui ei. Ko tēnā whanoi. Kauta nui ako, Il y a une autre chose que je voulais te demander, Haro, aussi, c'est pourquoi est-ce que apparemment tu ne copies pas de pierres anciennes? Pourquoi est-ce que tu fais que des choses modernes? D'accord? Oui. Et aussi, est-ce que quelquefois tu rencontres d'autres sculpteurs sur pierre avec lesquels tu échanges des idées ou des informations? D'accord? Et aussi, entre tes deux emplois de menuisier et de sculpteur sur pierre, quel est celui qui t'apporte le plus? Quel est celui dans lequel tu trouves le plus de plaisir? Aro, e hai ko akai a koe ia karimini mai, ato te niwi ia koe, e hao i te tūmu, ia hakatiki koe tā koe tau ki e koe to o he mea te tau pu i omua. Tēnei tau mea koe pauni, tau mea nā koe i hātu, nā koe mi o tō koe ki te koe pū, tau mea ka e oko. Te ua o te ui ia, i hane e awini koe, i tutuki koe me te tau i tuhuka ke a. Nau te e vaine me tēnei tau i hakatiki te ke a, i omua tau koko o ua. Hane awini koe me ato, hane te kau nei, awatu, awamai koe me ato, i ukauto ato hana hakatiki te ke a. Te to'o te ui ia, i ukauto ni hana ke a koe. E naho i te tei hana koe, ka nea ni koe te tau tāpu, te tau pāhu au te hae. Me kana hau me te iahana. E aha te mea au atu koe. O te ahana hakatiki te ki a, he mea nei, ako e au te ahana kānea i te tāpū, te akau. Te mua pahanu e ato te nau i a koe. E ha a e au e hakatiki nei ato te hakatu te hana tapu i omua. Ato te nei nui e ke a, e tēnoa au hoho ai tō mai ato te hana te pui omua, te ke atu popo. O te mea te ke atu popo i me hana mai ka i ato i tō te hakatu te hana te pui kaki iu. I ato tēni a tau haina me honu me ti te tu a mea. E mi te hoa ka e hoa i ato te auto ato hakatu te kea. Ono te hakatu te kea i e to i atu ai te hoa e mi te i taki mai me ato te kea. Ato au te a mea he tau tiki, he hana i nei te tau po i omua. A ayan hau i tetu nei te umakau e kāne au te tiki i te kea. Ni e pāi te ni tau a vai mua tu nei. Te ua te ui e mai a koe. Mi te ea koe i a pehoka oma? Te ua te ui ia, e hane nām te tau awe i au koe. Tēnei tau tuhuka hakatiki te ke a me koe nei. No te awa i a mai, no te kau. Ati e hane na e awa i nanu nei te apo i taki iu. Ato tēnei ui e mai a koe oia, o he ea huka awe me te atau tuhuka taiki a omua, Mea nui te atau koko ua. Mea ai tutiho i tēnei, e nāu ti e teino e nei ko ua i tō e nei pu e nei o petero. I o tātou nei i kau nei.
to au tatai pito kakawa ia en hoi ki te oi te tau tuku a taikia. Tēnei ako o Petero i hia u hakai au tia i te a taikia, no toi e mea ako ako toi nino. Tēnei ki tēnei au e kaua te a pōi, i kapumai ai au tēnei hana. Me haka wahaka ua ia, mo i tēnei hana ia mo e. O to a tauhana ia, o to au toro atu i tōi, o he toro a te kamuta aka au. Hana au i te hana, nhu e ua e hua o tohana i to te kamuta aka au i Tahiti. Mea au he mai au i nei, o to au tauhana i hana. He mea tai au ti tei mema au i tei aina. Mea au te hana au e hana. E te au hana i hana, e hehoa te amakau au tia turi hoa mamu i tauhana i hana. Oto tēni hana akau me tēni hana ke a ue hana nei, me au au mau e ua. Me ai mi tei hana e ua hana e tahina ia. E avato ti tei hana, e avato ti taha. Te ai e ta upahanu ia ukau tēni u ia ko. Koutanu i koe, ia koe aro.